Pire tek kit ma ibedo ka winyone kene ni atye ki ozek dano ma tye mwaka 38 obedo ka winyo ki bot Makofi owinyo bot Kea Gwana ma ludito me Caminyi president mwa gitye kany macalo Acholi Acholi gang Acholi gin ma obino atimone kany omyero obed gin me record. Sarah Kitgum Total pwoc boti Nwer Comedy Group pwoc boti Nwer Comedy Lapi Bouncers pwoc boti Otim General also the General President pwoc boti Lakwed TV pwoc boti Ozek wa jo moko So ya gin wa gin actually pwoc boti Ah,